Hallelujah. Sanibonani ku Night of Power. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu lenguJesu Kristu waseNazaretha lomile eh sebangithulile bazalwane haleluya thathe leli sikhathi ngibingelele libandla ngibingelele bafundisi bonke labakhona phakathi kwethu bomamfundisi bavangeli egameni likaJesu Kristu haleluya eh ngehle ngithi thobe ngibingelele babe namake egameni likaJesu Kristu haleluya haleluya bazalwane siku night of power bazalwane haleluya bathi nasekafikile moya loyingcwele sitawumukeliswe emandla haleluya eh ngicela makwami ungifundzele lapha kuSamuel liqala 30 Sifunze khona verse number 6 na 7 na 8. First Samuel 30 verse 6. Davide wadzabuka kakhulu ngobe lamadvodza abesakhuluma ngekumqoba ngekumgqoba ngematshe. Ngulowo nalowo abemunyu emoyeni wakhe, ngemadvodzana nangemadvodzakati akhe. Kodvwa Davide watfola emandla kuSimakadze Nkulunkulu wakhe. Davide wase ukhuluma ku-Abiyatha umphristi, umsa wa-Ahimeleki, watsi, Nginikete sidziya sebaphristi. Abiyatha wamniketa. Davide wabuta kuSimakadze watsi, Ngibaqoshe yini labatfumbi? Ngitabakhandza yini? Simakadze watsi, Baqoshe, utabakhandza noma kanjani. Futsi utawukhona kukubuyisa loku labakutfumbile. Hallelujah bazalwane siku night of power bazalwane hallelujah eh la sithola khona live laNkuluNkulu lithi ngalelinye ilanga kwafika impi yahlasela eh, eh, eSkilagi eSkilagi bazalwane khona lapho nayihlasela lithi iBhayibheli bathumba konke bafika bashisa konke bathatha nebafati baDavide nebantwana babo bonke bahamba nabo bazalwane haleluya ingani siku night of power bazalwane haleluya lithi Davide wadzabuka kakhulu bazalwane haleluya lithi bakhala kakhulu nabakhala nabo bonke lebekahambe nabo bakhala bakhalela emadvodzane nemadvodzakati abo bazalwane haleluya lokwafika kwaba buhlungu kakhulu kuthi the same people Davide lebekahambe nabo ayolwa impi ngibo labantu lebamjikela bafuna kumgcoba ngematshe bazalwane haleluya haleluya bazalwane ngoba sihamba endleleni sihamba nebantu uthi labantu ngibathembile ngihamba nabo kuthi nasekumadima bakujikele labantu endleleni kube ngibo labakuthengisako kube ngibo labafuna kukubulalisa kusasa haleluya lithi libhayibheli Davide wakhala kusimakadze nakakhala kusimakadze uNkulunkulu wakhe wabe sesewumnika emandla Davide wathola emandla kuNkulunkulu bazalwane haleluya ngalesikhathi Davide athola emandla kuNkulunkulu waya kumpristi wayofuna sidziya sebapristi ngani sowugcwalisiwe sowunemandla ngaleso sikhathi bazalwane ekugijimisa titha takhe bazalwane haleluya wabuta wathi ngingabaqosha yini labantu wathi uNkulunkulu baxoshe utabakhanza noma kanjani utawubuya nako konke labakuthethe bazalwane haleluya ndothi mzalwane namhlanje ntambama gijimisa liphupho lakho lewufuna kuba ngiko gijimisa liphupho lakho ungayekeli akha lendlo yakho lebe solo ikushikilisa kuthi uyiqede ungagive up ungagive upiswa kulabantu labathi ngeke aze ayiqede bazalwane haleluya haleluya bazalwane ngoba siku night of power sithola emandla kuNkulunkulu ekulwa netitha tethu uthi babe wethu nakasho uthi lenyanga yaMeyi inyanga yekulwa netitha tethu bazalwane ngoba lisilivu laNkulunkulu kubasefesi hlomani tonke tikhali taNkulunkulu nitothola emandla ekumelana nebuqili basathane bazalwane haleluya ngoba nasihleli bazalwane siyahlaselwa kade kufuna sibe nalamandla kufuna simbathiswe ngalamandla kuze sizokhona kunqoba ngoba nalisi Jesu wababita abafundi bakhe wabanika emandla lamandla nemagunya yebazalwane haleluya asetawuprofetha baba wami namhla ekuseni utakuniketa lamandla utakuniketa lamagunya ekuhamba uyophumelela ekuhamba uyonqoba la la ufuna kuyongena khona uhambe uyongena ngoba sowumphathisiwe umphathiswe ngalamandla Sitomphathiswa, sitomukela lamandla bazalwane. Uthi unakabhala umpostoli Paula uthi nginemandla ekwenta konke ngaKristu longiqinisako bazalwane. Sitomphathiswa lamandla ku night of power. Sitohamba ekuseni sinalamandla, sitohamba ekuseni sigcwalisiwe, sitohamba siyonqoba, sitohamba siyofezekisa emaphupho ethu, sitohamba siyongena la sifuna kungena khona. Kule position loyifunako utawuhamba uyongena ngoba sowumbathisiwe ngalamandla bazalwane. Sawuhamba simbathisiwe, sawuhamba sinalamandla ngoba sinemandla ekwenta konke ngaKristu losiqinisako egameni likaJesu. Ngiyabonga bazalwane. Amen. Asimshayeleni izandla bazalwane, asimshayeleni.